Beni tanımayı tırkışıyor. Tırkışlama kırksın. Biz bu niye? Ama senin yazıyla tanım. İtim mağın digen sülütüge mümkündük vermeyedir. Karın açtıma elim yeni tanımayedir ma. Birinci olsa itim tamamen birttastayın aldastar. Merekeleriniz kuttu olsun. Ayel hanımdar. Den sağlık olsun. Bakıttı olunuzdar. Aman bolayık. Ендігі кезекте бізді тауыққа ең артып алайық. Қыздарым бізді тауықтарға сюрпризик болып ұйымдастырып жатырмыз. Шарикпен. Енді ішке қарай мына тауықтың қойдың несін жем берсек, сендер не істейсің? Тауықтың не? Қазір барамыз. Мына қойлардың аузын жауып тастайық. Қойдың жемдерін беріп тастайын. Қойларды кімге? Олар да тыныш болсын. Қазір. Бізде үлгере алмай жатып қой, сендерге барып күтпей тұра тұрыңдар. Халықтар да тұра тұрыңдар. Қойларым кішкене құдай тұрыңдар. Ал достар, біздің видеомызды соңына дейін қараңыздар. Біздерге лайк, комментарий ұмытып кетпеңіздер. Мереке құтты болсын. Кеттік тауыққа. Ештеңе кетпес, әкеттік. Тауықтарым қалайсыңдар? Жақындарым қалай? Мейрамдар құтты болсын. Бүгінгі келіп жатқан келіңдер, әтештер тауыққа күшті қылып, шариктерді іліп, әдемілеп, мейрамда қарсы алуға көмектесіңдер. Әтештерім қайда? Ал қыздар қай жерге келеміз шариктерді? Шариктерді ілуге көмектесейік бізге. Келе жатыр мыналар, көрдіңдер, шариктерге келе жатыр бізге қарай. Бәрі күшті болып, ана не тұрған сияқты. Таң қатып тұрған сияқты бізге қарап тұр ғой бәрі. Мынаға не болып деп жатыр ғой. Праздникті бірінші рет көріп отыр мындай праздникті. Әне ол жерге іліп, мына жағына бұрай. Шариктер не істер екен? Жарыс көтеріле ме екен шариктерге қарай бұлар? Жарып тастайтын шығар. Скотч бар ма? Алып келе ма? Келіңдер, мерекелерің құтты болсын. Тауықтарым қазір сендерге жем береміз. Күшті бұл. Күте тұрыңдар қытай шариктерін бәрін іліп тастайық, иә? Күтіп жүрген сияқты кәдімгідей бізді. Қарап, ит үркітпе. Күтіп тұрып, қай жерге балаймыз? Кел, не жерге балайық? Не жерге? Ani öyle jüpke balıyız. Kil, ani öyle. Skoç şapka, ani skoç tavuğat mı? Onda iş var. Tak şarikçilerin ben bayağı kolay. Bu antiyanlar. Sırtta jüri келіспейді екен ютуб. Кел. Енді бәрін есеп тастап. Шуғата отырма. Шақ шүш тауықтар жайлап шақыра беріңдер бері қарай. Келіңдер деп. Ем береміз деп. Тағы бір шарик қалды ма бізде? Иә, енді бір шарик. Оны қай жерге береміз? Шариктердің бәрін іліп өтпесек әкеліп тұрмаңдар. Тауықтарды шақырыңдар бері қарай тиіп келіңдер. Күшті-күшті не береміз деп. Подарки берем из Индер. Сузки тянет подарки для своих. Мы знаем, тауқтар, бүгін күн погода күшті бәрі қыдырып жүр сыртта. Нан жарып тастаймын екен, не істеймін? Келіңдер бері қарай, ал тауықтарым. Тип. Шариктерді іліп болды. Енді мына жерде бізде дым тауық жоқ, бәрі погода жақсы ма, қойлардың қастарында жүр. Соларға қойлармен бірге беріп қарайық. Мына жақта біреу шықты ғой. Сендер ше мейрамды далада тойлап кеттіңдер енді да, өзі іште жоқ, бір-біріне қыдырып той тойлап жүрген сияқты. Тип, мен кесме жоқ, тауықтардың қасына. Қойларға барайықшы, соларды жүрін. Мына жақта шықса, мына жаққа кетеді, анда. Мен сендерге күшті мен базардан виноград, алма, мандарин алып келсем, бәрін қайда жүрсіңдер? Бұл витаминдерді жеу керек. Күнде жеп атқан жоқсыңдар? Осындай праздникте жеп тұрыңдар. Мен бұл жүзім. Бұл жүзімнің пайдасы көп. Жеңдер бұл мандарин. Мә, тип. Ал, бер. Анда витамин қайда деп атқан сияқты, күшің жағаласып атыр. Мына жүзімді әдейі осы атештердің тауықтарға келіп әдейі арнап алып едік бүгінгі мейрамдарға. Келіңдер енді сендерге витамин болсын. Жеп. Мә. Кел. Қолымнан жей ме екен, жемей ме екен? Сақтық қарай. Мә, тип. Қорқтан сияқты. Ал жақ қара. Витамин болсын дерге. Жеңдер ас болсын. Күнде жеп атқан жоқсыңдар ғой, жүзім мен мандарин жеп. Мә, тип.
мана ким тавуктар келсе де жарайт, атиштер маган карап турган жок. Биздин мерам эмес деп турган сыякта отуруп алар. Не? Кел. Койлорун бирге кайтып алаш. Cip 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 ma ma ma. Gel gel gel. Ana жакта. Жумуртка басып аткан неге деп я апарып берейин алдына. Ол да жесин. Cip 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 ma ma ma. Ма ма тимим тим. Так, иште жумуртка басып аткан бизге тавыгымызга да витамин берип коёк, оларга да көп витамин берүү керек. Жоқ, жуас, қасқа өзі шымырып жатыр екен, мен алып тұрып, кішкене қой ары қарай. Еш әтетпесін. Тұрш. Әкет, алып сенші. Ана тауыққа күшті витаминдер беріп алайық. Жұмыртқа болған көп туған. Мен жұмыртқаны көп туған бүгін. Бізде кеше жұмыртқа алмадық байда. Үйден не ыт салып келу керек сияқты, абай. Жүгірш, ыт салып келші, мына жақта жұмыртқа толып жатыр, бар. Жүгір алып келе ғой. Мен маған витаминдер беріп тастаймын. Қолмен беріп қарайыншы. Қолымды тістеп алмайсың ба? Тістеймін. Тістеймін? Иә. Қорықтың қысқан ана қызған жұмыртқасын қысқан тиімі деп. Ма, тип тип. Қасына тастап кетші. Екінші. Ұйықтап отырма. Ну, шоқ, жата берсін. Қош боларымыз. Тип, тиіспе. Тамақ та жемей, су да ішпей жатыр сонда. Дым жат, іштемейші жата бере ма өзіме болса? Тып тыныш жатыр ғой. Так, жұмыртқан. Жинап алайық. Көп жұмыртқа беріп кетті шынымен де. Иә. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11. 11 жұмыртқа. 11 жұмыртқа шықты да. Ішінде деген сары жұмыртқа да бар. И ақ жұмыртқа да бар. Екі түрлі жұмыртқа. Бұл неше тауықтың жұмыртқасы екен? 11, 11 жұмыртқа шығыпты. Болды ма? Иә. Қорқтысың ба не? Қорқтысың ба? Жоқ. Та бұлар жемге тойып тұр. Бүгінше андай жем бермейміз, пока бүгін осы витаминдермен қоректеніп шығамыз. Ана ұяшықтарға бір-бірден жұмыртқа тастап кетейік. Ананың ішіне біреуін таста. Мынаның ішіне біреуін жұмыртқа тастайын. Есть бір-бір жұмыртқаны тастап кетейік. Көбейіңдер деп. Ал жүр кеттік. Ал достар, біздің каналымызға тіркеліп, лайк басып, комментария жаза кетіңіздер. Мереке құтты болсын барлықтарыңызға. Жақсы өткізіңіздер, аман болыңыздар. Күшті қылып тойлаңыздар. Біздер деген енді тауықтардың бәрі далада тойлап жатқан сияқты, қорада ешқайсысы жоқ. Бізбен бірге болыңыздар, сау болыңыздар.